man kerina kekelengen kami i ja pe kam ringan. Berita sukacita Natal dan damai Natal, gaung Natal enggo rusur sibegiken selama bulan Desember enda. Tapi perlu siingat, Natal itu bukan hanya bulan Desember. Karena gaung damai sejahtera, katawari paksa pe sialoken i bas Dibata nari. Saja ngenca bulan Desember adalah gaung itu tidak pernah henti-hentinya kita gaungken i bas kegeluhenta, gelah i bas suasana Natal enda berdampak besar i bas menyikapi kerina kegeluhenta. Bage me sura-sura Dibata man banta kerina. E maka i bas wari Natal enda, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan, gelah i bas sukacita damai sejahtera si ipadankenNa man banta, banci sipakeken terulin yang lebih baik lagi boleh kita persembahkan bagi kemuliaan nama-Nya. Mari ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng ateNdu, o Tuhan. Pengajaren demi pengajaren, pengarak-ngarakNdu i bas geluh kami. Malem kel ate kami, Bapa. Ajari kal kami paksa enda lako banci nuriken keleng ateNdu e, gelah banci suasana damai sejahtera menjadi milik kami sampai selama-lamanya. I bas Kristus, kuhindu ras sempurnakenNdu kerinana. Amin. Kata Dibata si menjadi renungenta i bas, Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita memperingati wari Natal enda, mari sioge erpalasken Lukas pasal 2 ayat 8 seh ku bas ayat 20. Kata enda ogeken kami man banta kerina. I bas daerah e lit piga-piga kalak permakan sangana ngiani asuh-asuhen i mbal-mbal. Rempet tedis sekalak malekat Tuhan i lebe-lebe permakan ndai, janah terang si rehna i bas Tuhan nari ersinalsal ku sekelewetna, mbiar kal permakan-permakan e. Tapi nina malekat man bana, "Ola mbiar! Aku reh maba Berita Si Meriah, mereken keriahen si mbelin man kerina manusia. Sendah i kuta Daud enggo tubuh Juru Selamat man bandu, e me Kristus Tuhan. Si jadi tanda kari man bandu e me idapetindu kari anak-anak ibaluti alu uis, medem i bas pelangkah." Rempet teridah nterem malekat sanga tedis, ras malekat si ndai dingen rende muji Dibata. "Terpujilah Dibata i Surga si meganjangna, janah dame i doni man manusia si ngena ateNa." Kenca malekat-malekat mulihken ku Surga, nina permakan sapih-sapih ia, "Ota lawes kita ku Betlehem, ngenehen kejadin si lit i je, bagi ikataken malekat Tuhan ndai man banta." E maka pedas-pedas berkat permakan ndai janah idapetina Maria ras Jusup, dingen idahna anak e medem i bas pelangkah. Asum permakan-permakan ngidah anak e, iturikenna man Jusup ras Maria kai si enggo ikataken malekat man bana kerna anak e. Iturikenna pe man kalak si deban janah kemamangen kerina kalak si megi berita si ikataken permakan e. Tapi rukur Maria kerna erti kata e, janah ibunikenna i bas ukurna. Jenari mulih permakan-permakan janahna rende muji Tuhan, sebab kerina si enggo ibegina ras idahna payo bagi ikataken malekat ndai man bana. Enda me kata Dibata si menjadi perenungen i bas si enggo ogeken kami i bas kita memperingati wari Natal i bas paksa enda, janah tema kekelengen kami, Juru Selamat enggo tubuh. Malem ateta, salam damai sejahtera si ibereken Tuhan man banta kerina nerangi kegeluhenta. I bas kita ngikuti ibadah perayaan ketubuhen Kristus i bas doni enda, ntah pe i bas kita memperingeti ketubuhen Kristus enda, banyak hal persikapen si enggo silakoken me bage. Lit deba si enggo piga kali Natal, lit deba enda kam pertama Natal, lit deba langa benakenna Natal. Tapi yakin kami persiapan-persiapan memperingati ketubuhen Yesus i bas kegeluhenta enda enggo cukup matang, cukup semarak, cukup meriah kal sibahan kerina. Panitia pe enda enggo enda mempersiapken kerina dahin-dahin alu mehuli. Janah si enggo ernatal, lit ka enda pengalamen si banci enda mendidik kita semakin dewasa. Tapi intina, kerina persiapan-persiapan ras kai si ilakokenta guna memperingati ketubuhen Kristus e jangan pernah menjadi masalah, tapi jadikenlah momen enda menjadi kebahagiaan. Lit pe si la bagi ukur, em dalinna kita berdame. Lit pe si erbanca kita kecewa, tidak boleh kecewa, karena berita ketubuhen Kristus e menghilangkan keraguan dan ketakutan dan kekecewaanta nggeluh. Mpetetap ukurta, malem ateta, semakin semangat kita merayaken perayaan Natalta ras ndalani kehidupenta kerinana. E maka i bas kita memasuki perayaan Natalta enda, tentu kabar sukacita si ipeseh malaikat-malaikat Tuhan man permakan. Kita melihat alamat yang disampaikan kabar ini adalah kepada permakan-permakan, orang-orang biasa, orang-orang lemah, orang-orang yang mungkin tidak pernah diperhitungkan di dalam kehidupan dan keberadaan mereka. Permakan enda selalu berkutat dengan kehidupan kerina asuh-asuhen si ipermakanina. Dia tidak pernah membayangkan hidup dalam kemewahan. Dia tidak pernah membayangkan bagaimana nikmatnya hidup dalam tempat yang sangat bagus dan mewah, tapi mereka memperlihatkan keseriusan mereka, uga ngerawat asuh-asuhen si ibereken tanggung jawab man bana. Tapi kenapa berita ini disampaikan kepada mereka? Karena Tuhan peduli kepada orang-orang lemah, kepada siapa saja orang peduli. Karena manusia biasanya la peduli dengan keberadaan orang lemah. Karena biasanya manusia lebih menghargai orang yang berada. Manusia lebih menghargai orang yang terpandang. Tapi orang-orang lemah terkadang terpinggirkan dan diabaikan keberadaannya. Tapi keberpihakan Tuhan nandangi permakan-permakan enda teridah i bas kerehen malaikatna. Berarti poin pertama arah kata enda, kabar sukacita itu pertama disampaikan kepada orang yang lemah dan terpinggirkan. E menurut perikopta enda. Ise si mpesehsa? Tentuna malaikat-malaikat Tuhan yang menyampaikan kepada mereka. I bas ibereken Dibata arah malaikatna berita kerna ketubuhen Yesus e, kai respon kerina permakan-permakan e? Sada lebe responna, meriah ukurna, terapul kal ia i bas ende-enden tah pe berita si ipeseh malaikat ndai man permakan e. Terapul, mereka bersukacita, mereka bersemangat. Bukti semangatna teridah arah ja. Semangat permakan-permakan ngaloken berita ketubuhen Kristus itu mereka tunjukkan tidak berlama-lama lagi memikirkan kai si ialoken nai, tapi mis ia berkat. Mis dahina kai si iberitaken man bana ndai buktikenna dengan semangat dan kemauannya mendengar dan mempercayai berita yang mereka dengar dari malaikat Tuhan. Ini menjadi berita penting bagi kita. Melala kal kita i bas paksa si genduari enda, kekelengen kami, lit saatnya kita meriah berkumpul bersama untuk memperingati kelahiran Kristus. Tapi kabar itu kita dengar, tapi kita tidak datang ke tempat itu. Kita menunda-nunda, bahkan kita tidak peduli, bahkan kita merasa itu tidak penting bagi hidup kita. Permakan ndai menghargai kai si iberitaken man bana. Dia menghargai dirinya karena Allah sudah menghargai mereka. Pernah nge sigejapken bas dirita kita siakap meherga i adep-adepen Tuhan? Pernah nge terpikirken man banta, amin pe kita bagenda orang-orang biasa dan tidak memiliki kedudukan yang hebat? Mungkin orang-orang juga tidak mengingat kita. Tapi pernah nge tersirat bas ukurta, la gia aku ergaken doni enda, tapi di depan Tuhan meherga kal aku ateta. Adi meherga siakap kita i adep-adepen Tuhan, cara hidup kita, respon kita, tunjukkan kita ngergaken Dibata si enggo ngergaken kita enda kerina. Enda me si icidahken permakan-permakan ndai. Alu bage kekelengen kami, Juru Selamat si enggo tubuh ku bas kegeluhenta enda. Ini membuat kita, semangat kita tetap ada. Sebab kai? Kita nggeluh i bas doni enda, kai kin kap nurbanca lanai kita semangat? Banyak orang hidup dalam ketakutan. Banyak orang hidup dalam keputusasaan. Banyak orang pasrah dengan kehidupan yang begitu kejam. Tapi ingat, Kristus enggo tubuh man banta. Artina kabar enda ipersingeti Dibata man banta, kekelengen kami, yang Dia berikan kabar sukacita itu adalah tentang Juru Selamat. Labo tentang masalah menang undian ataupun rejeki, tapi Juru Selamat. Juru Selamat dunia, Juru Selamatndu ras Juru Selamatku. Enda sada kabar si erbanca kita malem ateta ngalokenca. Kai pe si nanami kita genduari, ada penyelamat kita, ada pembela kita, ada pembebas kita. Enda me si igaungken arah berita Natal si menjadi renungen penting man banta kerina. Jadi ula kari akapndu kalak si ernatal e kalak si jore pusuhna, kalak si ernatal e kalak si la lit si nanggelna atendu. Kerina Tuhan panggil terlebih-lebih orang yang berbeban berat. Gelah ula kal akapndu kam ngenca si mberatna nggeluh bas doni enda, tapi ada cinta kasih Tuhan si menyelamatkan kerina kegeluhen si ibereken Tuhan man banta. E maka kai si iangkatken Pemasmur 145 ayat 10 sampai 20? Nyanyian pujian Daud yang menunjukkan bahwa Allah peduli kepada setiap orang. Dibata keleng kel atena man kerina manusia, e maka pujina Dibata, kita pe bage. Tandana Kristus enggo tubuh, keleng atena e lah jadi pergegehta. Keleng ate Dibata ras kepeduliannya itu bagi kita, menguatkan kita untuk memberikan yang lebih baik lagi dari sisi kehidupan kita kepada Tuhan. Selagi masih ada waktu, selagi masih ada kesempatan, keleng atena e la pernah erleka i bas kegeluhenta. Kabar kebenaran kerehen Kristus ku doni enda, enda me si iangkatken 1 Timotius 1 ayat 15, bahwa Anak Allah yang si ipadanken Dibata man doni enda enggo reh ku tengah-tengahta. Ya dan amin, pemberian Tuhan, Anaknya yang tunggal itu kepada kita. Malem ateta kekelengen kami, ergiah-giah ukurta ngerayaken ketubuhen Juru Selamatta enda. Lanai lit kepeken si man kebiarenken, penyelamat itu sudah datang kepada kita. Artina, lanai lit kalak bene iban doni enda, tapi kita diselamatkan oleh kasih dan kebaikan Tuhan. Cinta kasih Tuhan ada di tengah-tengah kita dan ada di dalam kehidupan kita. Selamat merayakan ketubuhen Tuhan Yesus Kristus. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ngataken bujur kal kami, Tuhan. Mbelin kal keleng atendu, mbelin kal perhatinndu man kami. Berekenndu keselamaten man kami erkiteken kami la banci pulah i bas iketen si erbanca kami bene, selain ketika Juru Selamat itu Tuhan berikan bagi kami. Bujur i bas perhatinndu man kami, Tuhan. Tegu kami, bebasken kami, bereken si mehuli si banci inanami kami. E me kapen Sang Penyelamat si enggo tubuh e ajari kami makeken ras mengimanisa i bas geluh kami. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.